Ok, hei ass eng Opnam, déi ass gemaach um MacBook Air zesumme mat dem Kodachi, dee vun enger Micro-SD-Kaart leeft an fir de Wifi ze garantéieren ass den AC 1200 vun IOIUL, deen dem Mac an dem Hesselmanns Netzwierk aloggt. Déi verschidden Aart a Weise fir Daten ze iwwerdroen. Wëll ech weisen, an zwar déi éischt, dat ass iwwert d'Netzwierk selwer, wa mer lei ginn op den Home Folder a mir ginn erof op Browse Network, do gesi mer am Windows Network d'Workgroup an zwar dann d'Livebox an da gesi mer de Seablue 3, wou mer eis connectéieren ouni Passwuert an do gesi mer dann an dem Folder Kodachi, Tor Kodachi Tales, de MacBook Air, deen ech dann elo eriwwer kopéieren op déi zweet Aart a Weis, an zwar ass dat dann d'SSD, déi drun hänkt. Muss mer just hei déi fannen, d'SSD, déi hänkt elei drun. An do gi mer dann an deen nämmlechte Folder. An do kopéiere mer dann déi Fichen, déi mer grad an de Späicher gestallt hunn, paste mer dran. An do gesi mer dann och de Setup, wéi den, déi ganz Konfiguratioun ass. Hei gesi mer de MacBook Air, do gesi mer den, de Wifi-Adapter, lei gesi mer den, den Micro-SD-Kaart an dann kucke mer déi nächst Opnam. Wa mer de MacBook Air booten iwwer EFI Boot, dann geet en eben an de Kodachi, deen op dem Micro-SD sëtzt. Do ass den eisen Wifi-Adapter, en externe, well deen d'Antenne selwer vum MacBook Air, déi funktionéiert net ënnert Kodachi. Hei gesi mer de ganze Setup. Fir d'éischt nach eng Kéier den de Wifi-Adapter, do gesi mer de Micro-SD-Kaart an do gesi mer déi SSD-Kaart, wou mer elo grad d'Donnéeën drop gespäichert hunn. Eng aner Aart a Weis fir dat Ganzt ze presentéieren oder fir déi Saachen ze transferéieren, dat ass wa mer elei iwwert de Syncthing ginn, an zwar wa mer deen iwwert de Browser starten. Dat dauert een Abléck. Hei gesi mer de Setup wéi en de Moment ass vum Kodachi. Sou, mir versichen elei iwwert de Syncthing dranzekommen, d'Adress 127.0.0.1 an dann Port 83 84 an do misst en sech elo weisen. Normalerweis all déi Daten déi gedeelt ginn, déi sëtzen an dem Folder hei, den Default Folder. Schalten dat do mol aus. Den Default Folder deen ass de Moment nach unshared an deen ass Op der Festplack gesi mer hei, wou déi sëtzt, an zwar den Default Folder, dee sëtzt elei an dem Sync, deen de Moment nach idle ass. Wa mer do Saachen drasetze fir ze iwwerdroen, zum Beispill Do misst jo nach Saachen am Späicher sinn, deen ganze Folder. A mir ginn nach eng Kéier kucken elei an de Sync Think a mir rescannen deen. Da weist en elo deen dee Folder, deen disponibel ass. An elei géife mer déi Remote Devicen adden. Dat kënne mer esou man, einfach mat. Déi opruffen, déi si schonn am Späicher an da musse mer just se connectéieren, aktivéieren an da kënne mer dat Ganzt iwwer Syncthing transferéieren. Ech hu geduecht, dass dat déi eenzeg Méiglechkeet wär, är ech versicht hunn eng SSD oder en USB-Stick un. de Laptop ze hänken, respektiv är ech ronbruecht hunn, fir d'Livebox ze aktivéieren, soudass déi leeft, wéi mer dat elo virdru gesinn hunn. Voilà, dat. Elei gesi mer da wéi de Kodachi op dem iMac 16 leeft. Elei wéi ass wéi e parametréiert ass. Hei gesi mer den Neofetch deen ech per Debian Installer noinstalléiert hunn, wéi d'Konfiguratioun vun der Maschinn ass. Op enger Foto weisen ech elo gläich wéi dann d'Hardware vu baussen ausgesäit. Déi éischt Aart a Weis wéi een dann Date kann hin an hier iwwerdroen ass iwwert en externen USB oder SSD. Do hunn ech en Dossier preparéiert wou mer déi Saachen eriwwerhuelen fir ze kucken wéi den Transfert geet. An zwar hu mer dann elei d'Méiglechkeet iwwert d'Netzwierk, elei hänke mer un der Livebox drun iwwert den Seablue 03, wou ech dann an den Dossier ginn, wou ech déi Foto preparéiert hunn. Sou, dat heescht, mir hunn déi Fotoen eriwwergeholl vun dem, vun der Livebox eriwwer an op d'SSD an do kënne mer da kuerz kucke wéi déi Configuratioun ausgesäit. Do wollt ech just nach weisen, dass ech de Bluetooth, den Enneby un d'Lafe krut. Deen hunn ech awer missen ausschalten. Also do huet een esouwuel de Bluetooth wéi de Pulse Mixing Desk, deen ee brauch fir den Toun erauszekréien. Deen hunn ech awer missen ausschalten, well fir de Simple Screen Recorder benotzen ech den de Kopfhörer mat dem Logitech Mikro drun. Voilà, déi zweet Opnahm, dat ass wéi d'Hardware ausgesäit. Elei gesi mer dann den iMac 16, do wou den USB Stick mat dem Kodachi drop sëtzt, an elei ass déi extern déi extern SSD och drun ugeschloss, hannen de Port vum iMac, an ech fueren elei iwwert den Kopfhörer, den Logitech, fir eng propper Tounopnahm ze kréien. Dat sinn also déi zwou Aart a Weisen, wéi een Date kann d'Maschinn kréien, erop oder erof. Eng drëtt Aart a Weis, déi ech just undeiten, dat ass, wann een elei Syncing, de Syncthing benotzt, an zwar, dat dauert een Abléck, dee leeft dann iwwer e Browser. D'Adress vun deem Browser, dat ass automatesch virginn, dat ass de Port 8384, dee baut sech dann elei op. D'Folderen, déi sinn. D'Folderen, den Default, den Default Folder, dat ass den op der am Home Directory, dat dat gesi mer dann hei, dat ass den Sync Folder. Deen ass de Moment idle, wann ganze Folder lei, den den iMac 16 Folder, dee setzen ech dann lokal an den Home Directory de Sync Folder an wa mer elo kucken elei an dem an Shared an dann kucke mer deen, deen huet elo déi 3, dee war virdrun idle bis mer elo dee Folder eriwwer gesat hu mat deene Fichen dran. Voilà, dat ass d'Aart a Weis. Bon, elei kann een dann Add Remote Device, do kann een déi Maschinne bäischalten, déi déi och den Sync Thing drop hunn. Déi musse fir d'éischt op den anere Maschinnen akzeptéiert ginn, ären sech se live weist. Voilà, an dat ass och schonn d'Demo vun dem Kodachi, deen op dem iMac 16 leeft.